Kapani takuk di bukuk sama ang tongu di kemot som noron loge sop somin tongu yang norok bekereng nai dini hai no hai tangnai 24 tarik ni salo o dino orange festival choli tongmani uttor bormora edisi village o khobjak nai mosam tibali kami bo ar jaga norok sawi man khana uttor orange festival o somoyono mela naina hne phene rok rang fek tei phainai rang khoros khailai mani pelekha komla pelekha kabangma dal bidal je mani ma jaga no borok khoros khailai khana phiaba saimia borok tamo nakha o doan dani oro ani yangon rok nui man khana teijak abo 500 rupees 500 taka nut abo kintu real dia abo fake nut abo 500 taka sini o tebal kami ni no ang mung salia jetu bokisa mana kemam bala jago ang lasikane bini bohoi ni oro khoros khai thangka bo to committee aroni volunteer ba bokrei nge bihi ko duana suk tongo ke bo asamse bo o rang nokol tinai khoros khai ka bini duano ke 500 taka nut rang bo rikha khoros to besek khai ka ba saimalia ke ba o rang no boreka tabo bor niago ang khobor mane ang tini ma phaika omno puruna bagaino tabo ani rang tongo 500 taka bono nang nono purungnai ani rang real real nani di besek difference tong abo phiaba real nurabo nongko abo real abo kintu nokol fake kisa hojak tongmedi khapon takuk ti bukusong omhai tabo akari tongo rang fake teiwei je mani painai omai kisa je kuno nut pasa chiming ya 200 rok tongnai 500 100 omai kabang mano bo tei mano haina haisi oke sudah 500 chiming ya sudah 500 fake nut no teiwei chiming bo guri ya kabang ma tei mano bo 200 taka nut 100 taka nut 50 taka nut omai tei mano kisa naroni rang bai mili ya kisa or jaga o blengo norok nugnai Mahatma Gandhi ni mangpli nugnai oro krei phiaba kintu real rangong khe nok nugnai abo ta norom saimano tabo masakha abo khe real rang oro Mahatma Gandhi ni mangpli nugjak tongo haino abo or khe krei ke ar jaga Mahatma Gandhi ni thik bini ganda 200 taka hi sujak tongnai ngai 500 taka sujak tongnai oro khe krei oro 500 taka bo krei Mahatma Gandhi ni bo krei norok check khaidi je kuno manai norok je dogan narok ba je kuno dogan nar chiming ya rang rok sebai mane bukrai khaigirdi hnai rang 500 taka je kuno nut man khangke kisa check khaidi jodi se Mahatma Gandhi ni mangpli krei ba 500 taka je kuno 200 taka den nonori 500 taka deri 100 taka deri kisa o rang ni mari joti krei khangke abo fake na hnai na one shop di haisi kok no kisa hojak tongde khapon takuti buksong oro kaisa ya o tebale kamine chai jona ta 5 jona hnai ang khanabo borok ni aro thangmani borok nokri kha borok tangnai borok ba haba ongkhar janai ba borok haba thangslap ka ang slaplia ya ba ang khoroksani nukong ang phali tabok slap kha nukha rang fake manmani tei nukhung kai thamni aro ka ang nuk malia borok thangka nong ko haba thangkaban nono phuruk malia borok bo komla phalmani o komla phalthani bo 500 taka teinai khoros customer no sin borok nai borok saiman kha borok sin borok hnai o siniya nugya ba asuk detail samalia borok bo samalia sinilia romi malia oke anbagaino kisa hojak ungdi hnai jotono lukrono kisa message koimung ani channel bising tai jotono kisa hojak ungdi hnai no masuk obo kintu detail oke ase jartai nang maisna tini ni bagai jotono hambai kisa hojak bai din jotono hambai kulungka